pleasure to be here Kuhlala kuyintokozo ukuba la because it's like coming back home. Ngoba kunjengokubuyela ekhaya. Hallelujah. Amen. I want us to go straight to the word Ngiyafisa ke siye ezweni because you see, if you are going to preach and after preaching there'll be food, ngoba yabona bazoshumayela eqeda ukushumayela kunokudla. People begin to count the words that you say. Abantu baye benake ukuthi ukhuluma isikhathi singakanani. They want you to make it short. Bafuna usheshe. I'm not going to make it short, Angeke nami ke ngiyenze ngisheshe. But I will make sure that we eat earlier. Kodwa ngizoziqiniseka ukuthi sidla kusenesikhathi. Hallelujah. Amen. Let's go to Acts chapter 1. Asifunde incwadi yezenzo chapter 1. I would like us to start reading from verse number 1. Ngiyafisa siqale ukufunda kuverse 1. Let's give a very big round of applause for the worship team. Ashaye izandla ey'nkulu zabadumisi. For the worship team, let's give. Sibashayele izandla ey'nkulu abadumisayo. Siyabonga kakhulu. Okay. Can you just read it from verse number 1 to 9? Izenzo zabaPostoli chapter 1 verse 1. Incwadi yokuqala ngayiloba.